Reit, pwy sy'n bod ar car 'ma de? Cymraeg, Cymraeg ail iaith wedi torri lawr. Mae ail iaith wedi torri. Cael gwared o ail iaith, does dim ail iaith, mae ail iaith wedi torri lawr. Sgrapo! Addysg Gymraeg ail iaith, mae angen sgrapo fe. Mae angen sgrapo addysg ail iaith. Beth yw addysg ail iaith? Cymraeg ail iaith? Sgrapo fe! Mae di torri cael gwared ohono fe! Cael gwared o addysg ail iaith! Mae angen sgrapo Cymraeg ail iaith! Addysg Gymraeg i bawb! Ydy'r na. Ni ddim yn gwybod beth sy'n bod gyda. Mae angen sgrapo ail iaith! Sgrapo fe! Mae wedi torri! Does dim trwsio addysg Gymraeg ail iaith! Does dim trwsio fe! Mae angen sgrapo fe! Sgrapo fe! Sgrapo Cymraeg ail iaith! Llywodraeth Cymru! Llywodraeth Cymru! Mae angen sgrapo addysg ail iaith! Dewch i byth trwsio hwnna, Carwyn! Tair newydd sy'n Tair newydd! Cael gwared y Gymraeg ail iaith! Eisiau cael gwared y Gymraeg ail iaith! Dewch i byth trwsio hwnna! Just bach o le! Eisiau car newydd sydd! Car Cymraeg i bawb! Mae angen sgrapo